chapter 18. Masivuleni ke sonke siye kuncwadi kaMateyu isahluko seshumi elinesibhozo. Matthew chapter 18. uMateyu isahluko seshumi elinesibhozo. Matthew chapter 18. uMateyu isahluko seshumi elinesibhozo. I was just doing that one for the recording. Kuyashicilelwa ke. Yes, Umfundisi just brought that now. Let us read from verse 1 Masifundeni ke ukusuka kulamqolo wokuqala. and we'll read the whole chapter. Sizawufunda ke yonke la chapter. Matthew chapter 18. At that time, the disciples came to Jesus, saying, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" And calling to him a child, he put him in the midst of them and said, "Truly I say to you, unless you turn and become like children, you will never enter the kingdom of heaven. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven. Whoever receives one such child in my name receives me. But whoever causes one of these little ones who believe in me to sin, it will be better for him to have a great millstone fastened around his neck and to be drowned in the depth of the sea. Woe to the world for temptations to sin, for it is necessary that temptations come. But woe to the one by whom temptation comes. And if your hand or your foot causes you to sin, cut it off and throw it away. It is better for you to enter life crippled or lame than with 2 hands or 2 feet to be thrown into the eternal fire. And if your eye causes you to sin, tear it out and throw it away. It is better for you to enter life with 1 eye than with 2 eyes to be thrown into the hell of fire. See that you do not despise one of these little ones. For I tell you that in heaven their angels always see the face of my Father who is in heaven. What do you think? If a man has 100 sheep and one of them has gone astray, does he not leave the 99 on the mountains and go in search of the one that went astray? And if he finds it, truly I say to you, he rejoices over it more than over the 99 that never went astray. So it is not the will of my Father who is in heaven that one of these little ones should perish. If your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he listens to you, you have gained your brother. But if he does not listen, take 1 or 2 others along with you, that every charge may be established by the evidence of 2 or 3 witnesses. If he refuses to listen to them, tell it to the church. And if he refuses to listen even to the church, let him be to you as a Gentile and a tax collector. Truly I say to you, whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Again I say to you, if 2 of you agree on earth about anything they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where 2 or 3 are gathered in my name, there am I among them. Then Peter came up and said to him, Lord, how often will my brother sin against me and I forgive him? As many as 7 times? Jesus said to him, I do not say to you 7 times, but 77 times. Therefore, the kingdom of heaven may be compared to a king who wished to settle accounts with his servants. When he began to settle, one was brought to him who owed him 10,000 talents. And since he could not pay, his master ordered him to be sold with his wife and children and all that he had, and payment to be made. So the servant fell on his knees, imploring him, have patience with me, and I will pay you everything. And out of pity for him, the master of the servant released him and forgave him the debt. But when that same servant went out, he found one of his fellow servants who owed him 100 denarii, and seized him. He began to choke him, saying, pay what you owe. So his fellow servant fell down and pleaded with him, have patience with me,
and I will pay you. He refused and went and put him in prison until he should pay the debt. When his fellow servants saw what had taken place, they were greatly distressed, and they went and reported to their master all that had taken place. Then his master summoned him and said to him, "You wicked servant, I forgave you all that debt because you pleaded with me. And should not you have had mercy on your fellow servant as I had mercy on you?" And in anger, his master delivered him to the jailers until he should pay all his debt. So also my heavenly Father will do to every one of you if you do not forgive your brother from your heart. Let us pray. No, Father, bazidinile abantu bakho bavuka. They could have slept more hours, stayed at home, but yet they have come here, not before us, Lord, not expecting anything from us, but expecting from you, Lord, expecting something from you. Sincede ke Thixo singabalahlekisi. Oh, that it may not be in vain that we say things here, and all those things have nothing to do with your word. Oh, Lord, be with us. Let what we preach, Lord, be that which you planned, Lord, for your people to hear. Bancede ke Thixo nabo, that they do not come here only to be present in body but absent in spirit. That they may hear what you've said before them. In the time of the famine of the word, let us not sit in famine as well. In Jesus' name, amen. Amen. Well, we've read quite a long passage. Sifunde noko umthamo omde. I must say now, I'm not planning to preach on the whole passage today. Andicwangcisanga ke ukuba ndishumayele kuyo yonke le ndawo sele sifunde kuyo ngale mini yanamhlanje. So you remember we are still taking a detour. Uyakhumbula ke uba ngaba kweli xesha ke kukhona apho sijikele khona, ikhona ikona esijikelayo. We are on our way to Ephesians 5 verse 22. Lendlela qiniseka ngalento isendleleni yoba sibuyele kulaa ncwadi yabase Efese. God willing, I am planning to finish that book. Ewe inkosi ivuma ke ndicwangcisile bangaba ndiyigqibe laa ncwadi yabase Efese. But for now, we must look at Matthew 18. Kodwa ke ngoku masijonge uMateyu isahluko seshumi elinesibhozo. I am envisaging that it will be 2 or 3 or maybe 4 sermons that we'll have from this text. Ewe ke xa ndijongile ndicinga uba mhlawumbi singaneentshumayelo ezimbini okanye iintshumayelo ezintathu ke apha ke kule ndawo kulo mhlathi esikuwo. There is a phrase that Jesus uses in this text. Kukhona ke isivakaliso uYesu asisebenzisayo apha kule ndawo esifunde kuyo. If you were listening to me, you would have probably heard me emphasizing on that phrase. Uba ke mhlawumbi ubundimamele kakuhle, mhlawumbi ubungandiva xa bendifunda bangaba bendimane ndigxizelela kule ndawo. Kuba ke sisesikolweni. Since today we are at school, Nani ke benimamele. I would like to assume that you are also listening. I can just ask, what is the phrase?
sisesikolweni mosapha ndingabuza bangaba yeyi sesiphe sisivakalisi bendimane ndibethelela kuso. Anyone? No one. Okay, that's fine. If you got it right in your heart, you can just let me know after the service. Boyayazi ke wena ba xa sesichazile ba uyifumene hayi undazise xa kuphela inkonzo. Well, I think this phrase is triggered by the object of Christ's illustration. Ewe ndicinga uba ke sisivakalisi ke mhlawumbi sona sitsalwa ngumzekeliso uYesu ke awawuthe wawenza. He brings a child in their midst in verse 2. Uzisa umntwana phakathi kwabo abafundi bakhe kuverse number 2. Then he will only speak once specifically about that particular child. Uzawuthetha kube kanye ke echaphazela ejongise kulo mntwana. But other times he speaks generically about children. Ewe ke amaxesha amaninzi uthetha ngokuthe gabalala ethetha ngabantwana. But then he moves on and he talks about one of these little ones. Uyaqhubekeka aphinde athi lo mntwana yena. One of these little ones. Lo mntwana yena phakathi kwabantwana oyedwa. Yes, and he says this phrase no longer to refer or referring to this child that was before him. Uthetha sisivakalisi ke engajongisanga kulo mntana. He is also not referring to children in general as he was referring. Akabhekisanga nje ebantwaneni bodwa nje But bethetha now he ngomntwana. starts to refer to the believers, to those who will be his true disciples. Kodwa ubhekisele kubafundi bakhe abo bazaba ngabafundi bakhe bokwenene. You will see it in verse 6. He talks about one of these little ones. In verse 10, he talks about one of these little ones. Uzambona ke uverse number 6 no verse number 10 uthi lo phakathi kwabantwana. And he talks about the same one of these little ones that he did not wish to perish in verse 14 as well. Aphinde kuverse number 14 achaze ngalona othile anganqweni bangaba ngatshabalala. Now these little ones, that is, or one of these little ones is a subject of this whole chapter in chapter 18. Ewe ke inhlokondaba ephakamileyo necacileyo ke yile nhlokondaba kuthethwa ngayo bangaba lo yena oyedwa phakathi kwabo abancinane. Now we want to hear and observe regarding these little ones. Sifuna ukuqwalasela kanye ngaba kuthethwa ngabo kuthiwa ngabona And we abancinane. told you that they are disciples of Christ or of believers. Ewe abathetha ngabo ke nabhekisele kubo aba ngabafundi bakhe okanye abo bakholwayo. This is what we observe in this passage. Le about nto these little ones. siyiqwalaselayo kule ndawo esifunde kuyo. In verses 2 to 4, we see who are these little ones. Siyabona kuverse number 2 yotsho kuverse number 4 banga ngabaphi aba abancinane kuthethwa ngabo. We hear in verse 5 to 7 a stern warning against tempting these little ones. Siva ke isilumkiso esikhulu ke uba ubani uthe wahenda aba bangabona abancinane. Now in verse 8 to 9, he gives the only effective strategy that these little ones should use against temptation to sin. Unikeza ke eyona ndlela elumkileyo neyiyo yokuba ngaba bakwazi ukumelana nalo unobahenda. In verse 10 to 14, Christ shows us the extent to which he will go to save one of these little ones. Ewe siyabona umqolo weshumi chomqolo weshumi lesini bangaba uYesu uyasibonakalisayo bangaba umgama azawuhamba ukuhlangula kanye lo yena ongeyena omncinane. In verse 15 to 20, we hear the radical steps that Christ is willing to take when one of these little ones does not want to repent. Siyabona ke amanyathelo ke uYesu awabonakalisayo bangaba xa lomnye ongeyena omncinane engafuni ukuguquka uza kwenza ntoni na uYesu. And then lastly, we see there from verse 16 to 35, or from verse 21 to 35, the radical step that Christ will take when one of these little ones repents. Siyabona ke ngoku kwezi verse 21 to 35 bangaba sibona amanyathelo ke ahambela phambili uYesu azawenza xa ethe lo oyena omncinane waguquka. Now we said we will not preach through everything today. Sitshilo ke basisishumela kuyo yonke into namhlanje. I just wanted to give you everything up front Ndifuna ke ndizama uba ndinikeze yonke into ngaphambili. so that you may do your own study in anticipation as well. So ka nawe uhambe uyofunda ke ulindele kwixesha elizayo. Also, it's for those who would like to have an agenda before the time.
Ewe ke nabo bafundi babo beneagenda ixesha lingekafiki. It is to take away their anxiety Ukususa ke ukuxhalaba kwabo. so that ingqondo zabo zingaphali So that they will not go up front. zingacingi uba kanti uzawuthetha ngantoni xa iphinde ebuya. So that they will not think, but what is he going to talk about when he comes back again? The aim is for you to be fully here. Injongo yokuba ube lapha wonke. Mfundisi, I was once a leader of a men's ministry. Ewe ke ndake ndafumana ithuba loba ngaba ndikhokhele utata. Nomnye obawo endingazumbiza ngagama kodwa okhoyo kwalapha. Ewe ke ndandikhokhela nayo utata Nobetsiki ke phaya kotata andizumbiza ngegama. Well, I remember one day and we had a meeting and I was chairing the meeting. Ndikhumbula ke le mina yodwa basasinomhlangano ke ndingulo ongameleyo kuwo lo mhlangano. Now you know ke imens zapha engabantu noko ababonakalayo. Ewe ke I want to tell you that the men from that particular church noko yayingamadoda aqotho. Now I don't know, maybe out of nervousness or out of forgetting, we forgot to share the agenda. Ewe ke andiyazi noba mhlambi ke sasi nervous kakhulu salibala uba ngaba sichaza ba yintoni inhloko ndaba yalomhlangano singawo namhlanje. Now every time we discuss a point, we finish, then I raise another point and we move on. Jonga ke qho sibeka inhloko ndaba esithetha ngayo sixoxe sigqibe ndibe sendifaka elandelayo. Kwavela omnye umuntu waphakama athi, hey, kutheni ngasiyayinkishelwa le agenda? Why is though this agenda we've been given in chunks? Why is it so? Well, my aim is so that you know the whole agenda of this passage. Injongo yami ke kuba ngaba uyazi yonke lento engayo lo mhlathi esikuwo. Today we're only looking at the first 4 verses Namhlanje sawujonga nje eza verses zokuqala ezine. as we consider these little ones. Njengokuba sizabe sijonge ke le ndawo ethi abona abancinane. Now, the first thing we want to ask is why these little ones? Umbuzo oqala sifuna ukubuza bangaba kutheni ababona abancinane kujongiswa Why kubo? is Christ talking about these little ones? Kutheni uYesu ethetha ngabo bona abancinane? What made him decide to talk and to speak about these little ones? Into emenza wagqiba uba makathethe ngabo abancinane. We find our answer in verse 1. Sifuna impendulo ke kulomqolo Verse wokuqala. 1, at that time the disciples came to Jesus saying, who is the greatest in the kingdom of heaven? Ngelo xesha beza abafundi kuYesu besithi ngubani na ke omkhulu kunabanye ebukumkanini bamazulu. There is a question that is posed by the disciples. Khona umbuzo ofakwe ngabafundi. But before we go to that question and we try to answer it, we have to go back and we ask, at what time? Ewe phambi kokuba siphendule lo mbuzo sifuna uba siphendule omnye umbuzo othi xesha lini eli Matthew xesha starts lini. this sentence by saying, at that time. uMateyu uqala ngokuthi ngelo lixa. Now, as students of the Bible, we cannot pretend that we know at what time. Njengabafundi beBhayibhile asinawuzenzisa ngokungathi siyalazi uba yayileliphi eli lixa. And then we just move on and then we continue reading. Siqhubekeke sifunde ngokungathi siyalazi. We must go back and back until we find out what time. Funeka sibuyumva side sifumanise bangaba leliphi eli lixa kuthethwa ngalo apha. And fortunately, in our case today, we do not have to go back a very long time before we come to the time. Noko kuhle ke namhlanje noko asidingi uba sibuyele emva kakhulu ukuze silazi uba leliphi eli lixa kuthethwa ngalo. Because in chapter 17, verse 24, we are told that they came to Capernaum. Siyaxelelwa ke phaa chapter 17 verse number 24 bona bafika kule ndawo kuthiwa kuseCapernaum. You remember that's a passage there where Peter was asked, does your teacher not pay the tax? And that's a temple tax. Siyakhumbula uba yile ndawo apho uPetros ebuza uba ingaba umfundi wenu akarhumi na itax yena And letempile. then Jesus sent Peter to go and collect that cash from the fish. Ewe uYesu wamthuma uPetros bahambe ayofumana ke le tax phaa kwintlanzi. Now in verse 25, he tells us that they were at a house. That's what Matthew says.
siyaxelela uba ngaba uverse number 25 babekwindawo kwindlu ethile For Peter came into the house. ngoba uPetros wangena ke kule ndlu. Perhaps it's also a good time, Aduna, to introduce the parallel passages in the other two synoptic gospels. Mhlawumbi lixesha elihle eli uba ngaba sijonge ke ezinye izinto ezithetha ngoku apha kwezi ncwadi zevangeli. One is found in Mark chapter 9, Esokuqala sifumana pha kuMarko isahluko sethoba from verse 33 to 37. ukusuka kuverse 33 uyosho kuverse 37. Mark tells us there, and he says that they came to Capernaum, and Jesus was in the house. Siyaxelelwa pha bangaba beza bona eCapernaum uYesu ekhona apho endlini. There is another parallel passage in Luke, which we'll consider later. Kukhona ke enye indawo ethetha kwangalento efanayo esayijonga kwixesha elizayo kuLuka. But regarding our current inquiry about at what time, it says nothing. Ewe ke kodwa yona ke akho nto ithethayo ba yayileliphi ixesha lendawo kuLuka. That passage is in Luke 9, from verse 46 to 48. Le ndawo ipha kuLuke chapter 9 verse 46 to verse number 48. Now back to our passage at Matthew 18. Masibuyele kuMateyu isahluko seshumi elinesibhozo. At that time, Ngela lixa have we found out what time? ingaba sikufumene ba leliphi lixa? Yes, we have. Ewe sikufumene. That's at the time when they were in Capernaum and they were at a certain house. Lilixa babeseCapernaum bekomnye umzi pha eCapernaum. Now, what happened there? Kwenzeka ntoni ke Why ngoku did apho? Jesus suddenly talk about the little ones or these little ones? Kutheni nje uYesu njoku uvela thina ngabe bona abancinane? It is because he was asked the question, Ngoba wabuzwa umbuzo. who is the greatest in the kingdom of heaven? Ngubani oyena omkhulu ebukumkanini bamazulu? And when we see this question here in Matthew, it is generic and it is an innocent question, I believe. Xa ubona ke lo mbuzo, ngumbuzo intetho le ethe gabalala futhi umuntu ubuza enyanisekile efuna ukwazi. It is probably a fair question to ask, Ngumbuzo omhlelo uba ungabuzwa. especially for the believers, Ngakumbi kubantu or abakholwayo. especially for those particular disciples. Okanye ngakumbi kwaba bafundi. Especially when you look back in the same book of Matthew at the beginning of chapter 17. Ngakumbi xa ujonge emva xa siqala umqolo wamashumi esixhenxe apha kule ncwadi We are kaMateyu. told there that Jesus went to a mountain, he took with him Peter, James, and John. Siyaxelela uba uYesu wenyuka obheka entabeni wathatha uPetrose uYohane. And then there he was transfigured in Ewe. front of them. Siyaxelela pha bangaba wenziwa kumila kumbi uYesu phambi kwabo. We also hear there in the same, in verse 3 of chapter 17, that Moses and Elijah appeared also. Siyaxelelwa ke pha xa sifundayo bangaba kwaye kwavela uMoses noEliya. Now you would put two and two and come together, and then you would think, oh, okay, that's probably why these guys are asking the question. Mhlawumbi ke uzawudibanisa uthi inoba lo mbuzo ubuzwa ngenxa yezi zinto zenzekileyo. They probably saw Moses and Elijah, and then they started thinking about all these Old Testament saints. Ewe babona uEliya noMoses baqala bacinga ngabo bonke abazalwane bomnqophiso They probably omdala. then thought and then said, let's ask Jesus, who is the greatest in the kingdom of heaven? Mhlawumbi bakhawuleza babuze bangaba nalithuba masibuze kuYesu bangaba ngoyena mkhulu ebukumkanini bamazulu. Could it be Adam, the first man, the father of all humanity? Ingaba ngutata wethu utata wabantu bonke uAdam. Could it be Abel, the first man to be murdered? Ingaba nguAbel lo wabulawa kuqala. Could it be Enoch, who walked with God and he was no more? Ingaba ke mhlawumbi nguEnoch wahamba noThixo yena wasele elandulela Eli. Could it be Noah, from whom all the descendants of the earth after the flood come from? Ingaba nguNoah apho zonke isizukulwana emveni konogumbe omkhulu. Indeed, this is the first man after the flood, if you want to say. Ewe ngumntu oqala emveni konogumbe uNoah. Could it be Abraham, Ingaba ngotata wethu uAbraham, Joseph, uYosefu, Samuel, uSamuel, David, uDavid, Daniel, uDaniel, Ezra, Ezra, or John the Baptist? okanye uYohane Or uMbhaptizi. could it be Moses or Elijah? Ingaba nguMoses okanye uEliya Because they just appeared now. ngoba nabo bevela nabo kule ndawo. It is a seemingly fair question. Ngumbuzo
ngumbuzo noko omhle lo Who ofuna is the uphendulwe. greatest in the kingdom of heaven? Ngubani omkhulu ebukumkanini bamazulu? It's fair until we then go to Mark and we see there what happened. Lo mbuzo siwubona ungumbuzo omhle. Sithe sijonge komnye ke ngokumbhalo othina kwangento enjena uMarko. When you hear in Mark, they says there that they were arguing on the way. Xa sifunda kuMarko siyava bangaba bekukhona ukuphikisana apha endleleni. And there's nothing wrong with arguing. Maybe the other one is saying Abraham and the other one is saying this. But then when Jesus asked them, what were you arguing about? Then they all went silent. Akho nto embi ngokuphikisana, into engenibanga leyo. Kodwa ke wade wabuza uYesu ba yintoni le niphikisana ngayo? Kwavele kwangathi bebengaphikisani kwathuleka. You could still give them the benefit of the doubt though. Ewe ubunothi hayi noko uthandabuza hayi akho nto embi ibisenzeka. Then Luke comes and tells us plainly in Luke 9. Uluka ke yena ke ngoku omnye obhala kwangelibali yena uyithethi cace okwekade emhlophe In ehlungwini. verse 46, it tells us that argument was about which one of them is the greatest in the kingdom of heaven. Ngoku iphumile ikateziko. Izinto zonke zicacile. Lo mbuzo ungeba ngaba ngowuphi phakathi kwabo omkhulu ebukumkanini bamazulu. These guys didn't care about Elijah and Moses who appeared. Jonga bebengahoyanga ukuvela kuka Eliya wavela pha noMose. They were thinking about themselves. Bebecinga ngabo. They were dividing the spoils. Ewe ke bona bebengoku befumana benguloba afumana isabelo sakhe ngokesaphila. It was not enough for them that they are walking with the Christ, Bekunganelanga kuba ngaba bahamba noYesu. the Son of the living God, Unyana kaThixo ophilileyo. which Peter just confessed 2 chapters before in verse 16. Ewe lo mbhali ke uya aqinisekise kwiverses ezingaphambili. That's what Peter said. He said, you are the Christ, the Son of the living God. uPetros uthi nguKristu unyana It kaThixo. wasn't enough for them. Lonto ke kubo ibingonelanga. They wanted to know, would they be great? Abefuna ukwazi bangaba ingaba bazaba ngabantu abakhulu na. And also, which one of them would come first? Befuna ukwazi kobu bukhulu ngubani ozaba ngaphambili ebukhulwini. Well, one thing is commendable about them. Nansi ke into encomekayo ngabo. They at least understood that the kingdom had come already. Ewe noko bebesazi bangaba ubukumkani bamazulu sebufikile. So they were not asking who will be great in the kingdom of heaven, Bebengabuzi bangaba ngubani abamkhulu ebukumkanini bamazulu. but they were asking who is the greatest in the kingdom of heaven. Bebebuza lo mbuzo othi ngubani oyena omkhulu ebukumkani bamazulu. Now, this question caused Jesus to have this very long conversation that takes us from the beginning to the end of this chapter. Kulo mbuzo ke lo obangela ba uYesu atyatyadule agcwalise sonke sisahluko. Jesus decided to use a living illustration uYesu uqhubekela uba makenze umzekelo obonakalayo. in order to get his point across. Ukwenzela uba lento afuna uba bayive ivakale. Hence, we come to our second point today. Yilento ke sisiza ke kwinqaku lethu lesibini namhlanje. Who are these little ones? Ngabaphi aba kuthethwa ngabo abancinane? In verse 2, and calling to him a child, Umqolo wesibini wabizela kuye umntwana. he put him in the midst of them and said, Wamisa phakathi kwabo wathi, truly I say to you, unless you turn and become like children, you will never enter the kingdom of heaven. inene ndithi kuni ukuba nithanga niguquke nibe njengabantwana abancinci anikungena ebukumkanini bamazulu. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of Osukuba ngoko ethe wazithoba njengalo mntwana nguye omkhulu kunabanye ebukumkanini bamazulu. Well, there's a lot that's been said about children when people talk or preach on these verses. Nisike into ethithwa ngabantwana xa abashumayeli xa bejonge kwezi verses. People seem to speculate and say, such things as general characteristics of the children or just the way they are. Ewe abantu ke bacinga bafikele kwizinto zoba ngaba mhlambi
babonakalisa uba impawu indlela abantwana abayiyo xa bejonge ezi ndawo. Yes, and some other truths that are applicable to children. Ewe ke ezinye iinyaniso nyhani esikwaziyo uba sizidibanise nabantwana. I mean, some of them being that children are dependent on their parents. Enye yazo uba abantwana baxhomekeke ebazalini They babo. accept things easily. Bazamkela ngoko nangoko They izinto. seem to be innocent. Babonakala ngathi bangabantu abanyanisekileyo. They are trusting, Bona babeka ithemba. and then many other things. Zininzi ke izinto ngabantwana. I don't think they are entirely wrong. Andicingi uba ke aba bantu xa bephawula zonke into abaziphawulayo ngabantwana baphume ecaleni. Possible even us, if we had time, we would probably look at some of the characteristics of a child, you know. Mhlawumbi nathi uba besinalo ithuba besawujonga iimpawu ezithile ngabantwana. But since we do not have that luxury, then I will restrict myself only to what is here in the text. Ngoba ke sisesikolweni namaxesha ebaliwe ke ndizawuzama ndizizutele ndijonge kule ndawo esikuyo. Jesus answers this question in two parts. uYesu uphendula lo mbuzo ngendlela ezimbini. They asked, who is the greatest? Babuza ngoyena omkhulu, ngowuphi omkhulu? Jesus first addresses a fundamental question which they did not ask. uYesu qala uphendula lo mbuzo bangawubuzanga owona obalulekileyo. They probably assumed it already. Mhlawumbi bezicingela kuyo le nto. You know, for you to argue or to ask about who is the greatest in the kingdom of heaven, you must be in the kingdom of heaven already. Ewe ke ukuba wena uphikisana uba ngaba ngowuphi onomuntu omkhulu ebukumkanini bamazulu, kumele uba wena ube ukubo ubukumkani bamazulu. Jesus tells them that, you must enter first. uYesu uyabaphendula ngempendulo ethi funeka qala ningene ebukumkanini bamazulu. Before you can ask who's the greatest. Phambi koba nibuze uba ngaba ngowuphi omkhulu ebukumkanini bamazulu. They all assumed that they were in already. Bonke bebezibalile baba sebephakathi ebukumkanini bamazulu. And yet imagine these guys are quarreling. It's a 12. They are busy quarreling and arguing about who's the greatest among them. Bengifasa engqondweni aba amashumi amabili bona bayaphikisana uba ngaba ngowuphi omkhulu phakathi kwabo. And Judas Iscariot is probably here at the table also and arguing who's the greatest here. Ndicinga ubana uJudas Iscariot naye ulapha kule mpikiswano ngoyephi omkhulu A ebukumkanini man bamazulu. who had not entered was to enter the kingdom of heaven in the future. Ongangenanga ebukumkanini bamazulu, ongasayi kuzangena ebukumkanini bamazulu. Their priorities seem to be misplaced. Ewe ke izinto zokuqala babonakala ngathi noko bona baziphixanisile. It's them. They are like this, Maduna. All the time, funeka uYesu soloko bakhumbuza. Funeka soloko bakhumbuza. Ngabo bazalwane, Jesus all the time he must remind them. You remember in Luke 10, Khumbula kuLuka chapter number 10. verse 17 and verse 20, Inkolo yeshumi esihlanu, inkolo yeshumi amabini akananto. they came to him and they were rejoicing. Beza kuye bevuya. Lord, Nkosi, even the demons are subject to us in your name. silalelwa nangamadimoni. What did Jesus say to them? Uthini uYesu kubo? In verse 20, this is what he said. Uthetha la mazwi kuverse 20. Nevertheless, Kodwa ke do not rejoice in this, sanukuvuyela oku that the spirits are subject to you, ukuba nilalelwa yimimoya. but rejoice that your names are written in heaven. Vuyani kuba amagama wenu abhaliwe emazulwini. These guys take the most serious things for granted. Ababona ezona zinto zingondoqo abazithathi ngoba zingondoqo. They move quickly to the next thing. Bayakhawuleza bajonga uba yintoni elandelayo. But back to our text in Matthew 18. Masibuyele kuMateyu isahluko shumi elinesibhozo. Christ brings a little one in their midst. uYesu ke uzisa umntwana phakathi kwabo. He starts to talk about his little ones and these little ones. Athethe ke ngabo bancinane. He shows us in verse 3 first that these little ones are those who enter the kingdom of heaven. Uthi abo bancinane ngabo bangena ebukumkanini bamazulu. Truly I say to you, Ndithi ke kuni unless you turn and become like children, ningakhange nibe niguquke nibe njengabantwana, you will never enter the kingdom of heaven. anisoze ningene ebukumkanini bamazulu. Those who were standing before Christ on that day Abame phambi koYesu ngaloo mini were to enter the kingdom of heaven first, bakumele uba
bangene ebukhungweni bamazulu kuqala before they could ask who is the greatest in the kingdom of heaven. phambi koba babuze lo mbuzo bangaba ngophi onomkhulu ebukhungweni bamazulu For them to enter, they were to turn and become like children. uba phambi koba bangene ebukhungweni bamazulu bakumele baguquke bafane njengabantwana He does not say turn and be children. akathi niguquke nibe ngabantwana He says be like children. nibe nje ngabantwana He'll tell us in the next verse what quality of, or which quality or characteristic of the child we must emulate. ngowuphi ke umzekelo kufuneka siwulandele womntwana He will tell us in the next verse. uzasitela kuvesi My elandelayo aim here is just to emphasize two things in verse 3. injongo yami kuba ndibethele into ezimbini kuvesi number 3 One must enter the kingdom of heaven okokuqala ubani makangene emkhulweni bamazulu before we can have any discussion about the greatness. phambi kokuba siphikisane ngobukhulu qala ngene ebukhungweni bamazulu And siphikisane ke ngobukhulu And then the second thing is that one must turn in order to enter the kingdom of heaven. into yesibini endifuna ukuyiphakamisa into bangaba ubani makaqale aguquke phambi koba ngene emkhulweni bamazulu There must be a turning point. kumelezekile kube khona inguquko Christ said, he doesn't say that only those who are like children will enter, but he says you must turn and be like children. uthi ke uyesu kufuneka niguquke nifane njengabantwana He knows that no one is automatically born with that characteristic. uyesu uyayazi bangaba akekho umuntu ngokomvelo ozalwe nayo He lo knows mpawu. that those people that were standing before him, none of them naturally have that characteristic. uyayazi uyesu abantu abephambi kwakhe akukho nomnye umuntu ololo phawu That's why he says you must turn. yile nto esithi qala kufuneka uguquke Turn before you argue about being the greatest. guquka phambi kokuba uphikisane Turn ngobukhulu and be something or someone new if you must enter the kingdom of heaven. guquka ube ngumuntu omtsha phambi kokuba uthethe And ngephikisane then you must be ngezobukhulu called one of these little ones. then funeka ubize uba ngomnye waba bancinane It concerns me a lot. Concerns me a lot, Maduna, when I meet someone who has no idea why and how he became a Christian. uyabona ke le nto ke mna ke ayindiphathi kakuhle xa ndidibana nomntu uba ndidibana naye akazi noba kwenzeka njani uba ngumkrestu kutheni nje engumkrestu Yeah, he's a Christian. yena he is a Christian or she is a Christian He's probably committed. and nyhani uzinikele kule nkolo yobukrestu And then you ask the person, oh, when did you become a Christian? umbuzo lo mbuzo bangaba ube ngumkrestu nini Oh, no, I've always been a Christian. akhawuleza athi okokoko ndiyaba ngumkrestu It saddens me. Even these days, there are grown-out people who think like that. loo nto indenza ndingava kamnandi ngoba nanamhlanje khona abantu abanjalo abadala They believe that they are Christian because they were born in a family that was not Christian and not Muslim. bakholelwa bona uba bangamakrestu ngoba bazalelwe kwii-families apho abantu bakholwe bengoomamuslim They think to them, through religion has to do with their background. And you'll hear them comment and say, probably if I was born in the Middle East, I'll be a Muslim. ewe ke uyabona ke bona xa ubukrestu badibanisa nemvelo yakhe umntu abanye batsho bangaba uba mhlawumbi ndandizalwe phaya emiddle east mhlawumbi ngelilimuslim Most of these people, especially when you find them in the church, they are fooled by the fact that they're not bad people. They do not do bad things that they classify as bad or sinful. ewe ke aba bantu mhlawumbi uba baye kwenzeka baba yinxalenye yenkonzo bona baye balahlekiswe le nto bangaba abenzi izinto ezimbi And you will see them. They're not the people that will say, no, I'm a good person. No, they'll say, I'm a reasonable good person. ewe bathi bona noko ndingumntu ongalunganga athi noko ndingumntu noko ochubekileyo apha ekwenzeni izinto ezilungileyo Ndakazuba phambili uba ngaba ndingumntu oright or good. But he wants to put himself just there, Xa umbuza in the scale of 1 to 10, usibeka phaa ku-6, 7 yena yabo. Akazunika These u-9. people are not going to be upfront about the fact that they are good people, but ke xa umbuza nje uzaxela noko ubulungisa bam xa ujonga iscale noko ndikekele kweli cala labantu abalungileyo Look, it concerns me because at some point it will be revealed that they are not really Christian.
lento iyandixhalabisa ngoba kuzafikela ixesha apho kucace gca uba khangaqalisa uba ngumKristu lo muntu. And if the Lord is merciful to them, If uThixo ke uyoba nenceba kubo, He will reveal it apha phambi kwethu. uThixo ke lonto leyo uyawuyenza ayenze siyibone yenzeke phambi kwamehlo ethu. While He's still alive and still this side, so that He can repent. Ayenze uThixo lonto leyo bangaba ngexesha sisaphila ukwenzela uba aguquke ngoku esaphila. That's if the Lord is merciful to them. Xa uThixo ethe waba nenceba ngakubo, I fear ndiyoyika that it may not be revealed to them on Judgment Day. ndiyoyika ngoba ngemini yomgwebo kubo ingangatyhileki loo nto. I fear that they don't go all the way thinking they are Christian, and then on that day, Christ says that I never knew you. Ndoyika kakhulu bangababona bahlale beziqinisekisile bangamaKristu bazazi ngolo hlobo uYesu avele athi ngalamini zange ndikwazi. These will be the people who list all the good things that they've done. Aba bantu bazawubala zonke izinto ezilungileyo bakhe bazenza, And those things will count for nothing because there was no regeneration that accompanied them. zonke izinto ezinhle nezilungileyo bazenzileyo ziza kuba lilize ngoba zange bazalwe ngokutsha. There was no turning for them. Zange ibe khona inguquko kubo. I pray Ngiyathandaza. it will be painful. It's painful most ubona umuntu obesenkosini for a long time. Umbone ephuma, umbone uphumile ngoku, umbone ba ubani zange I understand lento ayikuye. It's a painful thing. Ngiyathandaza babe inhlungu because it's very painful to see someone whom has been part of the church and know that he is a Christian for the longest time that he has been. It is a painful thing, but it is a mercy of God Into ebuhlungu leyo kodwa ibuhlungu injalo inceba kaThixo. that they do not get surprised on that day. Uba bangethuka ngalamini enkulu yomgwebo. You'll see it here later here in chapter 18 from verse 15. You'll see it. Sizawubona xa siqhubeka nalomhlathi You'll see it, sawubona. what Jesus says you must do to people. You'll see it. Sawubona uYesu ba uthini xa thina You ngalento. will see the mercy of God that looks so cruel. Uzayibona inceba kaThixo ebonakala yona noko ikhohlakele. Now, these guys are busy arguing. Abafundi bakaYesu bona bayaphikisana. Judas is in the midst of them as well. No, naye uphakathi kompikiswano uJudas. Arguing, but he stands outside. Uyaphikisana kodwa ungaphandle masangweni. Or that you may not be like them. Oh, lingahloli lisho ube njalo. Or that I may not be like them. Nam ndingehloli lisho kube njalo ngakum. I once had a friend Kanti nomhlobo which I call, I mean, he was close to me, wayesondele kum. would call him a brother. Ndimbize ba nyani umfowethu lo. I was always concerned about this man. Ibikhona into ebelingandiphathi kakuhle ngaye. That this guy was he was a Christian, Wayengumzalwane. and he had never spoken about being an unbeliever before. Zange yena wakhe wathetha kongabi ngumzalwane. No, Zange no. wathetha ngobomi ngumzalwane. When you ask him, what's up, you know also his life, that he had some stints that he was out, but this guy was always a believer. Lento endingaphathi kakuhle into yoba ngaba akakathethe ngobomi bakhe phambi kobe abe ngumzalwane. Uthetha ngobuzalwane bodwa. He seemed sound. Wayevakale ngumuntu He ondilisekileyo. was sincere in faith, Ewe enyanisekile zimisele elikholweni. and he soldiered on even through difficult times. Ewe yena namaxesha anzima wayebheka phambili. Because sometimes abantu abangakholwayo, you are thinking, in difficult times this person will leave. Sometimes there's a tendency to think that those who don't believe in difficult times bazayishiya inkolo. No, but this man soldiered on. Ewe lona wayebheka phambili engabuyi ngamva. But after some years we've parted ways, and one thing I believe triggered him, and today I doubt that he still calls himself a Christian. Ewe ke emveni koba noko indlela zethu sengobahlobo abasondeleneyo kukhona into eyamenza wacingisisa kakuhle, and ngoku andicingi uba uzibiza ngoba ungumuntu osindisiweyo. Fundis le nto yoba ngaba umuntu akazazi uba ngaba wayeke akasindiswa, it's not right. This thing
you can't remember your life before you were a Christian. Ayonto elungileyo leyo. You may not know exactly when you were saved. Ungangayazi uba ngaba wasindiswa You may nini. not know the day or the month. Ungangayazi usuku nenyanga. It's also possible that you get saved while you are young. Ewe ikhona into We- mhlawumbe wasindiswa usamncinci. We're not precluding that. We're not saying that you can't be saved when you are young. Asithi ke omilana aba abanawusindiswa kule minyaka yabo. Abantwana But abancinci. you must know that even ofomnye wabo angasindiswa, he will know that there was a time wayengasindiswanga. Nabo aba bancinane ndicinga uba kuza kwenzeka khumbula uba ngaba likhona ixesha where I was not a Christian. There was a time I was moving my way, Likhona ixesha bendihamba iindlela zam. and then I turned. Ngoku ndiyaguquka kwiindlela zam endandizihamba ngaphambili. It is a drastic change indeed. Inene lutshintsho olukhulu nolumandlakazi. A change that you will notice and everyone will notice that it has happened. Utshintsho wena ozawulazi wena uba lwenzekile nabanye abantu bathi hayi khona kwenzeka ntoni kutheni unje. That's why they call it a 180-degree turn. Le nto bethi yinguquko apha umntu aguquka ubomi bakhe bonke. You go exactly the opposite direction. Wena uthi ubheka ngapha kodwa ngokujike uye kwelinye icala. Hey, awujiki kona. You don't turn a corner or a curve. Uyajika ubuye umva. In other words, you turn. If you're going this way, then you turn and go the opposite direction. No. Awuthi hayi ke khaye ndijikile ke ngoku ndahamba ndaya ngapha. You don't say that I've just made a turn in the corner. Those who become these little ones Abo ke babe ngaba abancinane. are those who enter the kingdom of heaven. Ngabo bangenileyo ebukumkanini bamazulu. To do so, they must become like children. Ukwenza oko funeka babe njengabantwana. How so? How so, Matuna? Kanjani? Secondly, these little ones are those who humble themselves. Aba bancinane ngabo bazithobayo bona. Verse 4. Verse number 4. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven. Usukuba ngoko ethe wazithoba njengalo mntwana nguye omkhulu kunabanye ebukumkanini bamazulu. This is the only characteristic that Jesus singles out from this child. Luphawu olulodwa uYesu apha aluphawulayo ngalo mntwana. It is not like becoming like children in every way. Ewe akukufana nabantwana ngandlela yonke. It's not like being children in every way which guarantees entry into the kingdom of heaven. Ayondlela yonke yoba ngumntwana yona ekuqinisekisayo bungenile ebukumkanini bamazulu. Those who have children will tell you. Abo ke banabo abantwana bangaxela le They nto. will tell you actually when we observe children, you are more reminded about your sinfulness than the good things. Xa ujonge abantwana bakho uye bakukhumbuza ngoba ungoyena moni wakhe obakhona emhlabeni. They're the ones who remind us how patient God is with us. Ewe basikhumbuza bangaba indlela uThixo nomonde ngathi thina bazali Because of our stubbornness. ngenxa yenkani sinazo. Because of being manipulative. Ngoba ke thina sisenza zonke indlela zoba sibaqhatha abantwana. Because of untruthfulness. Ngoba singenanyani. No, bona maduna ba manipulative abantwana. Oh children, benza zonke izinto beza No. ufumana izinto abazifuna besikhatha. Yeah, so when we see them, we remember uba ngaba singaboni. Oh, when we observe children doing all these manipulating things, then we see as we are sinners as well. So it will therefore not be right to just put a blanket statement and say, turn and be like a child. You Into know, enga- into without engalu- any qualification. Into engalunganga uvele ba ukufana nomntwana ungabeka amasolotya athile ba kunjani ukufana nomntwana. Well, I think my favorite teacher, I think he'll be my favorite teacher until I die. Ewe ke omnye umfundisi ntsapho wam endimthandayo kakhulu endicinga ba Yes. inoba ndade ndiyongena emangcwabeni yongena He ndimthandayo. was a theologian. He died. Wayengumfundisi ntsapho wezibhalo. Dr. Arcis Sproul. U-R.C. Sproul. He would say that, you know, a childlike faith Athi ke ukholo olufana nomntwana. is, you know, which the Bible calls us to have, Ukholo ke iBhayibhile esibizela ba sibe nalo is not a childish faith. ayilokholo lobuntwana. Yes. Childlike faith is not a childish faith. Ukholo
njengomntwana ayinokholo lobuntwana. Now, in our text, Kule ndawo esikuyo it is in the aspect of humility which Christ calls his disciples to become like children. kukule ndawo yokuthobeka apho abizela khona uYesu abafundi bakhe. In this aspect is how you turn and enter the kingdom of heaven. Elisolotya indlela othi uguquke ngalo ungene ebukumkanini bamazulu. It's how you become great in the kingdom of heaven. Indlela oba mkhulu ngayo ebukumkanini bamazulu. Now, who best to talk about humility than Jesus, Ngubani yena muntu ongcono ngathetha ngentobeko ngaphezu koYesu? who right at this moment, Philippians 2 verse 8, was in application, in motion. Ewe ke yena ke sibona pha Philippians chapter 2 verse number 8 apho sibona eyibonakalisa ba intobeko into enjani. This man would humble himself by becoming obedient even to the point of death. Le ndoda yona ebezithoba ebonakalisa intobeko ade abe ngulowo ofa ukufa kwehlazo emnqamlezweni. God sides with the humble instead of those who do things to be recognized by him. uYesu ke okanye uThixo yena ke usecaleni labantu abenza izinto bethobekile endaweni obabe nabantu abafuna babe ngabantu baboni bangabantu abakhulu. There are many who do things to be recognized. Banintsi abantu abenza izinto kwenza babonwe ngabanye abantu. The Israelites in Isaiah 66, AmaIsrayeli kwiIsaiah 66 they thought that because they built a temple for the Lord, babecinga ngoba babenze itempile benzele uThixo. that now God would look with favor on them. uThixo ke ngoku uzathi xa bejonga uThixo ajonge kuba ngenceba. And this is what Isaiah says in verse 1, chapter 66. Uthi ke noIsaiah uverse number 1 chapter number 66. That says the Lord, Utsho uYehova ukuthi heaven is my throne, amazulu ayitrone yam, and the earth is my footstool. ihlabathi sisihlalo senyawo What zam. is the house that you would build for me? And what is the place of my rest? Inale ndlu niyakundakhela yona, inale ndawo yokuphumla kwam. All these things my hand has made, and so all these things came to be, declares the Lord. But this is the one whom I will look, he who is humble and contrite in spirit, and trembles at my word. Abakhalimela uYesu zonke ezo zinto sazenza isandla sam zabakho ke zonke ezo zinto utsho uYehova. Ndibheka kulusizana komoya ophukileyo kogubhayo ngelizwi lam. The disciples came to Christ, they wanted to exalt themselves. Abafundi beza kuYesu befuna bengabona abantu abaphakanyisiweyo. That's why they were asking who is the greatest. Yile nto bebuza lo mbuzo bangaba ngoyephi yena omkhulu phakathi kwabo. Well, the later believers would have also heard about this encounter. Ewe ke nabanye abazalwane bakudala mhlambi babekhe bava ngalamava. They would have heard that Jesus had this with the disciples, some believers like James, the brother of Jesus. Ewe ke abazalwane fana noYakobi mhlambi bava ngoku Yesu That's why akwethethayo. James in James 4:10 would say, humble yourselves before the Lord, and he will exalt you. Yile nto ke uYakobi esithi zithobeni phansi kwesandla senkosi yena ke uya We kuniphakamisa. live in a world where self-exaltation is praised. Siphila kwilizwe apho lento yoba ngaba abantu babe ngabantu abakhulu yinto ephakanyiselwe phezulu. In fact, Maduna, if you live the opposite of self-exaltation, you will probably miss out on promotions, you will miss out on job opportunities, you will miss out on business opportunities. Ewe ke wena mhlambi uba uphila ubomi obuchasene noba ngaba kulento ekhoyo abantu ababe ngabantu abakhulu uzawuphulukana mhlambi namathuba entsebenzo namathuba omsebenzi. You need in this current world to present yourself as someone who is great. Kweli hlabathi siphila kulo kufuneka uzibonakalise bangaba uyinto kananzi ungumntu omkhulu xa uzibonakalisa phambi kwabantu. And then your employer just gets disappointed when you cannot deliver. Then umqeshi wakho
usuke umdanise ngoku xa ungabonakalisa iziqhamo njengoba uzibonakalisile ngoku wawuzimise phambi kwabo. And by then you've signed the contract, Mos. Ngela xesha ke sowubhale yonke into wavumelana uba wena uzawusebenza apha nakumsebenzi wakho. Now they can't easily fire you. Akukho lula ke baba vele bathi uphelwe They ngumsebenzi. have to follow all the HR policies. Funeka balandele zonke imigaqo nkqubo emisweyo. They must show uba baye bakutrayina kuqala. Funeka bonakalisa uba baye bakuqeqesha. But on the interview you said you know all these things. Kodwa ngela xesha lovavanyo wena uthe wena uzazi zonke ezi zinto. And while they are doing this is the thing. Ne? While they are busy doing all these bad things and then bekutraina ke ngoba bayalungisa mos naba ngaba at the end backfire. There's no hope here. While they do all these things going backward and train you because they can see bangaba hayi wena ixesha lakho lifitshane apho uyaphuma ngomnyango umnyango uvuliwe for wena. When you are busy on the socials looking for the next one and putting yourself high now. Wena ngoku ungena kwakho lomsebenzi sowuphinde wanyusa status sakho uyazibonisa uba ungumuntu onjani na. Uthatha zonke eza responsibilities zinikwe kwakuthiwe zezakho apha uzibhala as experience yakho. The very responsibilities ezisinike kumele uzenze emsebenzini wena ngela xesha ungena kulaa msebenzi wena uzifaka uthi this is my experience. It's the world that we live in. Linjalo ke ihlabathi esiphila kulo. Don't get me wrong. Ungandivi kakubi. Some of the people who are active and actively vocal on social media are good. Ungandivi kakubi. Abanye abantu babaphambili phaa kumakhasi onxibelelwano ewe bangabantu abazenza izinto kakuhle futhi bagood. But it remains some people. Kodwa ke nantsi into yingcenye yabo. Yingcenye yabo. Some good apples in a box full of rottenness. Ewe khona ama-apile amahle kodwa amaninzi abolile athe bhutsu ukubola. Gone are the days of under-promising and over-deliver. Phelile ke amaxesha obangaba izithembiso zakho zibe sezantsi futhi ungenzi izinto ezibonakalayo. Now in are the days of over-promising and mediocre when it comes to performance. Ewe ke ngamaxesha lapha zibekiwe izithembiso ziphezulu kodwa xa umjonga umsebenzi wakho umuntu ubona bangaba hayi lo ufana ngathi nguzungula ichele. Churches are full of people like that. Nenkonzo ke izele ngabantu abanjalo. First in the leadership. Okokuqala inkonzo abantu izelo phaa kwaba bakhokhelayo enkonzweni. They just want to know and want people to know how much they are leaders, and then they want Christ to know how they are leaders. That's all they want people to know. Bafuna uba babonakalisa abantu bangaba indlela bona bazinkokheli ngayo bafuna ibe yiyona nto abantu bayivayo bazinkokheli zabo. noKristu naye funeka eve loo nto. Every gathering that you have that calls for church leaders, they want to be there. Yonke ke indibano ebizela inkokheli zamabandla bafuna balapha. They want to offer their 2 cents as well. Abafuna ubakho nje bafuna uphose esivivaneni bangaba nantsi enye into engajongwa. Now when it comes to getting on the trenches and taking care of the believers and feeding the lambs, they are nowhere to be found. Kodwa ke xa kufuneka kwenziwe umsebenzi lo bamele bawenze bakhathalela abazalwane babahoye babanakekele abafumaneki ke apha. You know some of the people, it's bad, man. It's bad, especially with denominations. Some of the people bangabefundisi, ubani ngumfundisi, xa kukho into enkulu uyaququzela, ufuna uba phambili. Then naturally you ask the question, Madonna, ibandla lakhe ubawo labawo liphi? Akanabandla. This is what usually happens. That you know this person, there's a bigger gathering that he's up front, and when you see him working and do all kinds of things, you just want to ask this question, but which church does he belong to? Akanayo inkonzo, umfundisi ongena nkonzo. Now these people will be the first to claim before Christ and how much they have worked hard and how much they have led the church. Ngabantu bokuqala ukuvakalisa phambi koYesu bangaba indlela abathe bazinikela ngayo bakhokhela ngayo umsebenzi kaThixo. They will be the first to go and take their seat of greatness next to Christ. Bangabantu bokuqala bona basolele bahlale kwesa sihlalo sobukhulu eqaleni kukaYesu. Then kwenzeke lento ke Madonna kumane kuthiwa sicela ubhekele kancinci. Sicela ubhekele. Azibona umuntu useyipha ebheke beqale phezulu. Then this person is there up front. Then someone will come and says that, can you move the next row? And he will find himself at the back.
they will be humbled on that day. baya kuthotywa ngalamini. They are also members and congregants who exalt themselves. Bangamalungu bona akufuneka ulive ba lilungu elilungu eliziphakamisileyo. Some members think that because they go to a trending church that have over 10,000 in membership, they think that they are something important. Ngoba ke lo mntu lenilungu lenkonzo inkonzo enkulu kakhulu azibalele bayena ubalulekile. They think they are great in the kingdom of heaven. Bazibamba ngabona abantu bakhulu ebukumkanini bamazulu. Some members, because they are members of Langa Life Bible Church, Amanye amalungu bangamalungu alenkonzo selanga Life Bible a Church. church seeking to be a Bible believing, Inkonzo yona ezabalezela bangabe inkonzo esekelwe ezibhalweni. Bible practicing, Eyenza izibhalo, Bible proclaiming, evakalisa izibhalo. centered in church in Christ Jesus for the glory of God. Embindini nguYesu Kristu. Because of this, some members they think they are something great. Ngenxa yalonto amanye amalungu acinga ba bangabantu abakhulu nababekekileyo nabaxabisekileyo. They think they are important before the Lord. Bacinga ba babalekile phambi koThixo. Others are impressed that we had such a big denomination, you know. Abanye bavile bangaba thina siphansi kwenkonzo apho inkonzo zinkulu khona. Umuntu uyaziva ngoba hey ingathi iqinile lento ndikuyo. The person now feels that Wait out the whole it's what now? It's what that's almost 10 years. Wait out the whole time. he feels that I am part of a big and a great thing. Now for the past maybe 5 years bayithandabuza bayingaba ndikwinto eyiyo na. And they will go before Christ and they will think that they are the greatest. Baye phambi koYesu bacinga ba ngabona abantu bakhulu. What does Christ say? Uthini ke uYesu kwabo bantu? Truly I say to you, Inene ndithi kuni unless you turn and become like children, ngaphandle kokuba niguquke nifane njengabantwana you'll never enter the kingdom of heaven. anisoze nibungena ukukweni bamazulu. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom. Lo uzithoba njengolo mntwana yena ngoyena muntu omkhulu ebukweni bamazulu. Let us pray. Stand us. Oh Lord, the mystery of the cross. That Christ should die for the lost. That the foolish may shame the wise. And that all the glory may go to Christ. It is a mystery how we are saved, Lord. It is a mystery how you've humbled yourself to come. Not only to come, but to die, and to die, not only to die, but die on the cross. It is a mystery how you gave up your life, Lord, for us, so that we may come before you. Who are we to seek greatness, Lord? Who are we to seek greatness when the King of Kings came down, humbled himself even beneath what we ourselves can take? Help us to be humble. If we indeed have not turned, Lord, oh, that it may be clear now so that we can be on our knees and repent. We ask all these things in Jesus' name. Amen. Amen. Well, we have come to the end of the service. And let us stand then, Bazalwane, and say the grace.